Avant de plonger dans cette histoire incroyable, pensez à vous abonner à la chaîne et à activer la cloche. Ici, chaque récit a quelque chose à dire, et vous ne voudrez pas en manquer un seul. Il pleuvait ce jour-là. Une pluie froide, drue, obstinée, qui tombait depuis l'aube comme une condamnation silencieuse. Les gouttes s'écrasaient contre les toits, les trottoirs, les vitres, comme si le ciel lui-même pleurait sans fin, cherchant à laver les rues de leurs secrets, à effacer les péchés de la terre. L'air était saturé d'humidité, chargé d'une odeur de béton mouillé, de feuilles mortes et de solitude. Marc avançait à grands pas, les épaules rentrées, son manteau trop mince déjà trempé, les pensées tournées vers ses soucis personnels. Un contrat perdu, des dettes qui s'accumulaient, une solitude qui s'installait sournoisement comme une moisissure dans les coins oubliés de son esprit. Il traversait les rues sans vraiment les voir, insensible aux klaxons et aux passants pressés, jusqu'à ce qu'un détail détonne dans le paysage urbain. Elle, assise sur le trottoir, sous le porche délabré d'un ancien immeuble abandonné. Une silhouette recroquevillée sur elle-même, les bras serrés autour de ses genoux. Une couverture sale et effilochée l'enveloppait, insuffisante contre le froid mordant de cette fin d'après-midi d'hiver. Son visage était baissé, dissimulé derrière une cascade de cheveux noirs ruisselants, collés à ses joues creuses. Elle semblait hors du temps, comme un fantôme oublié par le monde, un vestige de tendresse abandonnée dans la brutalité de la ville. Marc ralentit. Son instinct lui cria de continuer, de ne pas s'en mêler. Après tout, il n'était pas un sauveur. Il n'avait ni les moyens ni l'énergie pour porter la misère des autres. Sa vie à lui aussi tombait en ruine, morceau par morceau. Et pourtant, un détail le frappa. Ses yeux. Malgré la fatigue, malgré la boue, malgré la pluie, ses yeux. Quand elle leva doucement la tête, leurs regards se croisèrent. Et il vit quelque chose qu'il n'avait pas vu depuis longtemps. Une détresse nue, brute, sans théâtre ni fierté. Une douleur muette, mais digne. Il n'y avait ni plainte ni révolte dans ses yeux, seulement l'usure de quelqu'un qui avait cessé de croire que l'aide pouvait venir. Il sentit sa gorge se nouer. Il hésita. Un pas en avant, un pas en arrière. Puis il soupira, comme s'il cédait à une force plus grande que lui. Il s'approcha lentement, veillant à ne pas l'effrayer, et s'accroupit devant elle. Sous ses doigts tremblants, il posa délicatement une main sur son épaule glacée. « Tu vas bien ?» La jeune femme cligna des yeux, surprise, comme si ces mots lui parvenaient d'un autre monde. Sa voce s'entroobrit, tremblante. Elle sembla chercher la force de répondre. « J'ai perdu tout ce que j'avais » murmura-t-elle, la voix rauque, à peine audible sous le bruit de la pluie. « Je ne sais plus où aller. » Elle ne pleurait pas. C'était cela, le plus étrange. Pas une larme. Comme si elle les avait toutes déjà versées, ailleurs, il y a longtemps. Marc sentit son coeur se serrer. Il aurait pu détourner les yeux, prétendre ne rien avoir vu. Mais une part de lui, qu'il croyait morte, s'était réveillée. Il resta là, immobile, quelques secondes, pris entre son devoir et sa peur. Puis, lentement, il lui tendit la main. « Viens. Je vais t'emmener chez moi. » Elle le regarda, hésitante, comme si elle ne comprenait pas ce que cela signifiait. Puis, d'un geste fragile, elle accepta. Sa main dans la sienne était glacée, fine, presque irréelle. Il l'aida à se lever. Elle chancela légèrement, mais ne dit rien. Ils marchèrent côte à côte sous la pluie, sans un mot. Marc ne savait pas encore pourquoi il avait fait cela. Peut-être par un sursaut d'humanité. Peut-être par une fatigue morale plus profonde que la sienne. Ou peut-être, sans le savoir, parce que quelque chose en elle, dans ce regard perdu et familier, réveillait en lui une blessure ancienne, un écho d'un amour oublié. Il ne l'avait pas encore reconnu. Pas encore. Mais ce jour-là, sans le savoir, il avait ramené chez lui bien plus qu'une inconnue en détresse. Les semaines passèrent, emportant avec elle la pluie et les ténèbres de l'hiver, et l'inconnue, qu'il avait surnommée Lila, s'installa dans son appartement. Au début, elle était presque imperceptible. Elle se fondait dans les recoins sombres de la pièce, adoptant une présence aussi discrète qu'une ombre. Elle n'avait pas encore trouvé sa place, comme si chaque mouvement qu'elle faisait devait être excusé, chaque parole pesée, comme si elle avait peur de déranger, de se faire remarquer dans cet espace qui n'était plus le sien. Marc laissait la solitude s'installer autour d'elle, pensant que ce silence serait le remède à ses blessures. Il lui donna un travail modeste, faire le ménage, laver la vaisselle, parfois cuisiner.
des tâches simples, sans prétention, mais qui lui permettaient de subvenir à ses besoins tout en restant près de lui. Il voulait qu'elle se sente en sécurité, mais il ne savait pas comment l'aider autrement. Il ne voulait pas la forcer à parler, à s'ouvrir. Chaque jour, elle se levait tôt, balayait les pièces, nettoyait avec une rigueur silencieuse, presque méthodique, comme si la poussière était l'une des rares choses sur lesquelles elle pouvait exercer un contrôle. Les premiers mois passèrent dans un silence presque palpable, ponctué seulement par le bruit de la pluie contre les fenêtres ou les vagues de brise qui glissaient sous la porte. Marc était occupé avec son travail, se noyant dans des dossiers et des rapports, évitant le regard qui semblait vouloir tout dire, celui de Lila. Pourtant, quelque chose en elle commençait à se dévoiler lentement. Ses gestes, d'abord hésitants, prenaient de plus en plus de fluidité, comme si l'appartement lui appartenait déjà. Mais c'était dans les moments de calme, en dehors des heures de travail, que Marc commença à remarquer des bribes de son passé, des éclats de souvenirs qu'elle laissait échapper presque sans s'en rendre compte. Un soir, après le dîner, alors qu'ils étaient tous deux assis en silence dans le salon, Lila s'approcha de la fenêtre et contempla la ville, les yeux perdus dans l'horizon. Marc, penché sur son livre, sentit le besoin étrange de lui poser une question qu'il n'avait jamais osé formuler. « Que faisais-tu avant tout ça ?» Elle tourna lentement la tête vers lui, et pendant un instant, il crut avoir franchi une ligne invisible, que la question touchait un territoire trop intime. Puis, après un long silence, elle répondit d'une voix douce, mais ferme, comme si elle pesait chaque mot. « J'étais étudiante en philosophie, dans une université prestigieuse. » Son regard se perdit dans le vide, un léger sourire mélancolique flottant sur ses lèvres. « J'avais des rêves. Je croyais encore qu'on pouvait tout comprendre, tout expliquer. » Marc la regarda, intrigué. Quelque chose dans cette réponse, dans la légèreté de ses mots, sonnait faux, comme si elle effleurait la vérité sans jamais l'atteindre. Il n'osa pas en dire plus, mais ses pensées s'emballèrent. Lila, une jeune étudiante brillante, pleine de promesses, perdue dans la rue. Comment cela avait-il pu arriver? Au fur et à mesure que les semaines s'enchaînaient, Marc commença à voir les éclats de son histoire. Lila se mettait parfois à parler, sans crier gare, d'une époque révolue. Elle parlait d'un homme qu'elle avait aimé, profondément, passionnément. Un amour innocent, comme une fleur fragile au milieu de la guerre. Cet homme, elle l'avait rencontré pendant ses études, un autre étudiant. Ils avaient partagé des heures de discussion enflammées sur la philosophie de l'amour, du destin, de la liberté. Ensemble, ils croyaient que l'univers tout entier était une toile sur laquelle on pouvait peindre son propre futur. Lila, dans ses yeux, portait encore la trace de ce rêve. Mais l'histoire de Lila n'était pas un conte de fées. La guerre civile dans son pays d'origine était arrivée comme une vague dévastatrice, brisant tout sur son passage. Des pertes familiales, des amis disparus dans les flammes du conflit, et, au milieu de tout cela, les trahisons. Ces trahisons avaient pris des formes multiples, des amis devenus ennemis, des promesses brisées, des rêves écrasés par la brutalité de la réalité. Et au bout du chemin, Lila s'était retrouvée dans la rue, sans repère, sans famille, sans amour. Marc écoutait son histoire avec une attention presque douloureuse. Chaque mot qu'elle prononçait semblait réveiller quelque chose en lui, une mémoire lointaine. Les discussions sur la philosophie de l'amour, sur le destin et la liberté, lui rappelaient un passé qu'il avait oublié, un amour qu'il avait, autrefois, porté dans son cœur. Un amour qu'il avait perdu. Une nuit, alors qu'ils étaient seuls, il la regarda longuement, cherchant dans ses traits un visage qu'il avait déjà vu, une silhouette qu'il avait déjà rencontrée. Puis, lentement, la vérité lui frappa, comme un éclair dans un ciel assombri. Il la connaissait. Il l'avait connue, il y a des années, dans un autre contexte, un autre lieu. Elle était celle qu'il avait aimée avec toute l'innocence de la jeunesse, avec tout l'espoir d'un amour qui semblait invincible. Elle était son amour perdu, celui qu'il avait cru disparaître à jamais. Il ne dit rien. Les mots restaient bloqués dans sa gorge. Mais, dans son regard, quelque chose avait changé. Ce qu'il avait ignoré au départ, ce qu'il n'avait pas voulu voir, se révélait maintenant dans toute son ampleur. Il avait accueilli chez lui son passé, son amour oublié, et cela le bouleversait plus qu'il ne l'aurait cru. Un soir d'automne, alors qu'ils dînaient ensemble à la lueur d'une lampe tamisée, un silence doux s'était installé entre eux. Dehors, le vent fouettait les vitres, et les feuilles mortes dansaient sur le trottoir comme des souvenirs oubliés. L'ambiance était étrange, presque irréelle, comme si le monde extérieur s'était arrêté de respirer pour écouter ce qui allait se dire. Lila, les traits tirés et les paupières lourdes,
semblait différente ce soir-là. Plus vulnérable, plus absente. Elle jouait avec sa cuillère, la faisant tourner lentement dans son assiette, sans vraiment manger. Elle regardait dans le vide, comme si elle poursuivait une pensée trop ancienne pour être rattrapée. Puis, à demi-mot, presque pour elle-même, elle murmura. « Tu sais, il y a longtemps, j'ai aimé un homme. Il s'appelait Marc. » Marc sentit une étrange vibration dans l'air, comme si le temps s'était fendu. Il releva lentement les yeux vers elle. Elle ne le regardait pas, ne voyait pas le trouble naissant dans ses prunelles. C'était un amour, vrai. Pas parfait, non, mais pur. J'étais jeune, pleine d'idées, pleine de feu. Il me regardait comme si j'étais un miracle. Et moi, je me sentais invincible avec lui. Il était mon seul espoir. Je t'ai aimé, Marc, dit-elle, sans mesurer le poids exact de ses mots. Elle s'interrompit, confuse, comme si ses souvenirs s'étaient échappés trop loin de sa bouche. Puis elle baissa les yeux, gênée. Marc, lui, était resté figé. Une fourchette suspendue entre ciel et table. Son cœur s'était serré, douloureusement. Les mots de Lila venaient de briser quelque chose en lui, ou peut-être de le réveiller. Cette voix, ce ton, cette fragilité dans son regard. C'était elle. Lila. Pas une autre. Pas une étrangère. Elle. Il se leva brusquement, la chaise grinçant contre le sol, comme une dissonance dans l'harmonie fragile du moment. Lila releva la tête, surprise, presque inquiète. « Marc. Qu'est-ce qui se passe? Pourquoi tu me regardes comme ça ?» Il la fixait, comme s'il voyait un fantôme. Ou plutôt, comme s'il voyait l'ombre d'un souvenir qu'il avait passé des années à chercher dans les recoins de son âme. Il s'approcha lentement, les mains tremblantes, les yeux embués. « Lila. Je suis l'homme que tu as aimé. Celui que tu as perdu. Ce Marc-là, c'était moi. » Un silence brutal s'abattit sur la pièce, dense comme une couverture étouffante. On n'entendait plus que le tic-tac régulier de l'horloge murale. Le monde semblait s'être arrêté pour leur laisser le temps de comprendre. Lila resta figée un instant, comme incapable de saisir le sens des mots qu'elle venait d'entendre. Puis, lentement, elle se leva. Ses yeux s'ouvrirent, d'abord dans la confusion, puis dans une reconnaissance douloureuse. Elle recula d'un pas, comme si le sol se dérobait sous ses pieds. « Marc. Non. Ce n'est pas possible. » « Si. Regarde-moi, Lila. Regarde-moi vraiment. » Elle le regarda. Et là, dans les traits un peu durcis par les années, dans la profondeur de ses yeux qu'elle connaissait trop bien, elle le reconnut. C'était lui. Le même. Son Marc. Celui qu'elle avait aimé jusqu'à l'obsession, qu'elle avait perdu sans un adieu, englouti par le chaos. Elle porta une main tremblante à sa bouche, incapable de contenir les larmes qui montaient. « Tu étais là, tout ce temps. Toi aussi, tu m'as oublié ?» Il s'approcha, sa voix cassée par l'émotion. « Je ne t'ai jamais oublié, Lila. Mais je t'ai cherché dans un monde qui avait effacé ton nom. Je ne t'ai pas reconnue tout de suite. Tu étais si différente. Mais maintenant, je sais. » Ils se retrouvèrent face à face, à quelques centimètres l'un de l'autre, comme deux survivants d'un même naufrage. Leurs mains hésitèrent, puis se cherchèrent, comme autrefois. Mais quelque chose avait changé. Ce n'était plus le même amour. Il était plus grave, plus douloureux, forgé par les absences, les cicatrices, les silences. « Alors, » murmura Lila, « notre histoire n'était pas finie. Elle avait juste été suspendue. » Marc hocha la tête, un sourire triste au bord des lèvres. « Oui, mais à quel prix ?» Ils restèrent là, dans ce salon devenu sanctuaire de leur mémoire, le cœur battant, les âmes ébranlées, conscients que le passé venait de frapper à leur porte. L'amour avait survécu, mais il n'était plus celui d'hier. Il avait vieilli, grandi, souffert. Et maintenant, il leur appartenait de décider. Allait-il l'enterrer pour de bon, ou le reconstruire, pièce par pièce, malgré tout? Les jours qui suivirent la révélation furent lourds, presque irréels. Un silence étrange s'était installé entre Marc et Lila. Ce n'était pas un silence d'indifférence, mais celui, plus troublant, de deux êtres confrontés à l'ampleur d'une vérité trop longtemps enfouie. Ils se croisaient dans l'appartement sans se toucher, se parlaient à voix basse, comme si un mot trop fort risquait de briser l'équilibre fragile qui s'était formé entre eux. Marc regardait souvent Lila à la dérobée,
comme s'il redécouvrait chaque fragment de son visage à la lumière du passé. Il était troublé, envahi par la culpabilité d'avoir mis tant de temps à la reconnaître, et par la douleur sourde de ce qu'ils avaient manqué. Tant d'années perdues, tant de tendresse oubliée. Il ne savait plus s'il devait se réjouir de l'avoir retrouvée, ou pleurer ce qu'il n'avait pas vécu. Lila, elle, semblait marcher sur un fil. Chaque souvenir évoqué, chaque regard appuyé ravivait en elle des blessures mal refermées. Elle avait aimé Marc d'un amour entier, presque sacré, avant que la guerre, l'exil et la misère ne l'arrachent à elle-même. Et aujourd'hui, il était là. Mais l'homme en face d'elle n'était plus tout à fait celui qu'elle avait connu. Il portait les marques du temps, tout comme elle. Il n'était plus jeune. Ils n'étaient plus les mêmes. Un soir, alors que la tension devenait insoutenable, Marc fit un pas vers elle. Il lui prit doucement la main, avec une retenue douloureuse. On ne peut pas effacer le passé, Lila. Mais on peut décider ce qu'on fait du présent. Et moi, je ne veux pas te perdre une deuxième fois. Lila leva les yeux vers lui, humide mais déterminée. Elle ne répondit pas tout de suite. Puis, dans un souffle. Je ne veux plus avoir peur. Mais je ne sais pas si je suis encore capable d'aimer comme avant. Il serra sa main un peu plus fort. Alors on apprendra ensemble. À aimer autrement. Dans un élan de sincérité, Marc lui proposa de tout quitter, de partir loin de cette ville qui les avait réunis mais aussi confrontés à tant de douleurs. Il rêvait d'un lieu plus calme, un endroit où leurs âmes pourraient respirer, guérir, se reconstruire. Lila hésita, puis accepta. Non pas par fuite, mais parce qu'au fond d'elle, une petite lumière recommençait à briller. Ils emménagèrent dans une maison modeste, nichée au bord d'un lac, entourée d'arbres et de silence. Là, le temps s'écoula différemment. Lila reprit goût à la lecture, à l'écriture, à la pensée. Elle retrouva peu à peu l'étudiante brillante qu'elle avait été, son regard à nouveau habité par des rêves. Elle parlait de philosophie, de justice, de poésie. Elle redevenait elle-même, mais enrichie par les cicatrices qu'elle portait. Marc, de son côté, s'ouvrit comme jamais. Il partageait ses doutes, ses regrets, ses espoirs. Il n'avait jamais autant parlé que dans ces mois passés avec elle. Il redécouvrit la force tranquille de l'amour, non plus flamboyant, mais profond, enraciné, solide. Un amour d'adulte meurtri, mais décidé à croire encore. Leur histoire, ils le comprirent, n'était pas simplement celle d'un amour retrouvé. Elle portait en elle la trace du destin, de l'errance, du pardon, et surtout de la résilience. Elle prouvait que même les plus grandes blessures pouvaient s'atténuer sous la tendresse partagée. Et ainsi, dans ce refuge loin du tumulte, leur vie se réécrivit avec lenteur et douceur. Non pas comme un conte parfait, mais comme un chant discret, fait de silences complices, de regards échangés, de mains qui se cherchent au petit matin. Deux âmes abîmées par le monde, mais qui s'étaient retrouvées. Non pas comme avant, mais peut-être mieux qu'avant.